Bodyguard puts you in the races? Ebwem, tabinna takis nima sakema. This is good news. We do. Pass auf, ich brauch dringend bessere Panzerung. Weil ich krieg die Krise. Nimm den hier. Und dann hammer noch, wo soll das sein? Der Booster. Meine Panzerung. Scheiße. Ja gut. Die Kohle hab ich nicht. You're in the races. Soon the big chief is. Da hint? Oh Gott. Wer kennt aber, is noch mit diesem, oder? Der nördliche Tunnel. You know of a place called the Underdune? Oh, by my angel. I wish I didn't. How bad is it? We all dream of the Underdune for its riches. But to go there is a last dance with death. I'm getting the big chief. Hey, fix, geh weg da. Bin noch etwas in Eile da. Shotgun to wheel. Scheiße. War ein kleiner Move für zwischendurch. Ja, so, mir herrscht über dir. Bescheuert, oder was? Oh, da steckt ein bissel was ein. Nein, was hab ich gemacht? Riggs, what are they? Oh, there they are. The dragon's scent. The charm of the great beasts of this forsaken land. Call them the War Rigs. Gut, einmal, Abfahrt. Rechts. Up there, the tunnel, the one you asked for. Ja, schaut mal, wo geht ab, ha? Hier mitten in der Wüste. Aber beim Tunnel. One final stroke. Der nördliche Tunnel. Gibt der Ruhe? Noch nicht, oder? Stomp it, and we'll tear that tire right off. Ja gut, Abfahrt. The rig should be to the right. Wen such ich da? Einen Schlepper. Letting all that scrap just drive off? Ja, was haben wir denn da? Warte mal. Schrottteile, wenn ich unterhalten. Mag ich nicht und brauch ich nicht. Ach so. Ja, Jump Packet. Pass du mir auf. Ich schau mal nach. Ja, der ist unter Wimmel von Buzzards. Buzzards. Die Night Lizards. Wer er da, oder wie? Hammer gleich. Oh. Da sin aber viel. Ja, wie schaut denn aus? Die Deppen. Traut sich keiner. Hüttert. Noch e Ladung. Ja, ja. Immer die geschissenen Gasmaskenfetischisten. Pass auf, da geht's hinten. Was hammer da? Oh Gott, was da los is. Ja, bist du deppert, hä? Der is fix. Freunde, werden Knochen gebrochen. Jetzt krieg ich mei Wut. Da kenn ich mich nimmer. Der is fix. Alle hin? Schon, oder? Mit die Hoffe. More of you? Ein Kistel, wahrscheinlich mit Schrott, oder? So wie meistens. Seht das? Wo muss ich denn hin? Außen rundum? Oder mitten durch? Die Büchse der Pandora. There it is. Ohola. Big one. Was ist da? Ein Transporter. Der da vorn? Der Schrottkübel, ha? Ja, das Blöde is, da drin konnt ich gescheit laufen gehen. Wegen der Suppen. Ja, was sagt er denn? Möcht ich mit dem Ding fahren? Nee, gut, oder? Der is ja hin. Was sagt er? Magazin nehmen. Must be what she meant. Das war alles. Hab ich da die Knarre gekriegt. Sounds bad. Neues Snipergewehr. Wie schaut's denn aus? Kriegen mer do Gesellschaft oder wie? Nee, oder? Aber schnell weg do. Und die Schnaute voll von de Suppen. Chumbucket, bin zurück. The abyss. Oh, carrying a sacred object, a relic for the magnum opus. Ja, Kumpel, aussi do. Und jetzt wer'n mer, ja. Die ane Mission möcht ich noch mache, gell? Die Hauptmission. Oh, no. This sludge will have us spinning and whining all day, Saint. Damit mer e bissel vorwärts kommen. Das Blöde is, ich muss wieder do hinten durch, gell? Durch das Feindgebiet. Dodge his bullets! Swerve! Ja, so mal her. An jede Ecke sind Sniper. Wo is er? Der Bohrer. Über Stock und Stein. Und zwar querfeldein. Ja, wer denn das do? Dieses Hirn, geh weg. Oh, Saint, is there no other way? None who venture to the Underdoom ever return. Oh Gott, mitten durch. Do freuen sie sich bestimmt. Not roadkill. Buzzards. It's a vile mix of dread. We can't go. No alternative. Was haben wir da hinten? Ah, da is er zu. Ja, was war denn das jetzt? Lord put you in the races? Das hat mich scheinbar zerbröselt. Was haben wir denn da? Always someone's prize. Thankfully, also, das ist sie wieder. Their prizes. Did you find the rig? I found trouble. But things were there, as you said. Why'd you tell me? It's just, where I'm from, you trust your gut ropes on people. And where is that? I came from the south, with the Riders. Ended up in Gastown. Became the property of Dr. D when that time came. Then the Wasteland War was upon us. After many battles, Dr. D's hordes were bested. His tribe scattered. Most killed. The leaders all dead. The remains of one of their greatest still lies buried out there. So? Buried with him are all his worldly possessions, including his war machine. I will show you where the tomb lies. Do with this what you will. As I said, I have a feeling about you. I was just getting used to not being caged. Die Geister der Vergangenheit. It is better than a leash. Ja, eine Ödler-Mission. Aber eigentlich wollt ich meine Hauptmission mache, Mann. This is good news. We do the up. Friar's bidding, and you're in the races. Da muss ich widder da durchbredeln, gell? Scheiße. Safe is ours. Do you know of a place called the Underdune? Oh, by my angel, I wish I didn't. How bad is it? We all dream of the Underdune. Riches. To go there is a last dance with death. I'm getting the Big Chief. Yes, juice ignites the lubes and vulcanized rubber runs the road. Oh, please, Lord of Motion, steer a course. Jetzt aber. Ab damit. Alter, die Vogelscheuchen. Oh, Saint, is there no other way? None who venture to the Underdune ever return. Road vermin don't scare me. No, not roadkill. Buzzards. It's a vile maze of dread. We can't go. No alternative. Oh Gott, rum da. Dieses Hirn. Aber entschärft. Oh, no more long-hurled lead for him. Ladies, ich komme. Jetzt rechts. Da is auch der Tor schwach. Ja, das war schon mal nix. Over there! Fuel cans! Die Unterdünen, sin mer rum? Schon, oder? Oh. Da sin mer mitten in der Wüste schon. The dunes. Oh, endless. And every one a possible trove. Also, mir gibt da Straß, schon, gell? A man could go mad. Verstaubte. Dreaming of it. No detours. We follow this road or risk getting lost forever. She glides! Hey, wart einmal, da gibt's ja Wasser. Get it running. On my way. Ja, trifft sich gut. Stay. Guard the car. Schrottpaletten. Yes, I will not leave her here. Da is Wasser im Scheißhaus drin. Ja, en kleinen Pisslucker. Oh Gott, wo geht durch? Aha. Da sin sie daheim. Du schrei net lang, du halt die Schnauze. Oh Gott, was soll das sein? Da komm ich nicht um, oder was? Scheiße, kumm ich net umme.